Wel, awe ta un dia special. Awe nos tin hasta un jump up grandi pafó y nan ta nan ta bay drenta nan ta drenta den caya caya di Brasil bin patras drenta centro di bario. E ta un idea di ami cu e comision di centro di bario Brasil. Wel bo sa, esaki tabata un soño cu mi ta tin di 2006, anto asina mi a bin cu e idea pa pone mensahe live aki na Aruba. Fe tempo m'a cuminsa cu e wega, nunca e wega cay. Semper e ta yen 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 y semper mi tin 64 team. Mi no por tuma mas esey. Wak, tin regla, tur e teamnan ta haña e reglanan prome cu nan hunga. Mi tin semper cuater referee ke men disciplina nan mester tin. Maske e wega ta fun, pero ya, e hendenan toch bo mester sa. E ta bisa mens erg niet, pero nan ta erger nan mes masha hopi mes. E reglanan di wega ta eigenlijk wak. E ta asina aki ku nan tin ku wak. Kada kada team tin su su lider, no? Kada team tin su lider. E lider ta disidí ken ta kana, ken no ta kana. Tambe kambio di e wega ku ami tin ki nan ta solamente ku seis, ora bo lora seis bo ta haña un chèns pa hunga un bia mas. Ke men tin diferente reglanan, pero e teamnan sa di e reglanan. Mi tin teamnan ku tin diesinku aña ku mi tambe i mi tin team nobo tambe. Pasobra ya mi por keda ku e mesun teamnan i ora na Aruba e otro teamnan nunka ta haña un chèns pa hunga. E ta bai kuminsá awe, e ta bai kaba 23 di yüni.